Kommunalbestyrelsimut sapaatip akunnerata tulliani qinersissaagut, qineqqusaarnerit TV-kkut, raatiukkut, taamatullu nammineq tassa qineqqusaartitsinerit illoqarfinni assigiinngitsuni ingerlanneqaleruttorput. Qineqqusaarnerit maannamut qanoq ingerlasimanersut maani pulaartukkalu oqaluuserissavarput. Minutsini 55-ini tulliuttuni politikkikkut immikkut ilisimasallillu oqallinnissatsinnut isiginnaarluarisi. Naja Paulsen, tusagassiornermi ilinniarfimmi pisortaavutit, Jens Thorin nutaarsiassaqartitsivimmi KNR-imi aaqqissuisuullutit, kiisalu Aqqaluk Lynge ukiorpassuarni IA sinnerlugu aamma politikkimik suliaqarsimavutit ICC-milu præsidentiusimallutit. Naja Paulsen, siullermik aperissavakkit, qineqqusaarnerit tassa Kommuneqarfik Sermersooq suli qineqqusaartitsinngikkaluarpoq TV-kkut. Kisianni maannamut qineqqusaarnerit qanoq ingerlappat? Sineriak tamakkerlugu ataatsimut qineqqusaarnerit naliliiffigissagaanni partiit assigiinngitsut qineqqusaarnissamut piareersarluarsimasut malunnarpugut. Taava aamma maluginiarpara ataasiakkaat immikkut piareersarsimasut soorlu aamma qineqqusaartut akornanni ilai inissaqarnerupput allaninngaanniit, soorlu Qaanaamiittut uanga nammineerlunga maqaasigakka Qaanaarmiut. Ataatsimut isigalugu aamma ileqqorissaarnerat malunnarpoq siornatigoornit soorlu ataqqeqatigiinnerusut, isummamikkut nikingasinnaagaluarlutik. Ataatsimut isigalugu taamatut nalilikannerpakka. Kalaallisut qallunaatullu? Tassami ilai oqallinnerit soorunami aaqqiaginngiffigulaartarput, kisianni annertunerusumik akerartuuttoqanngilaq, pissusilunermillu annertunerusumik takutitsisoqarnani. Isummakkut assigiinngissinnaagaluarluni. Jens Thorin. Uanga taanna pissuserissaarnerusutut aamma misigaakka ukioq manna, ukiut siuliini naleqqiullugu. Aamma tassami piareersarluarsimanerullutik qineqqusaarput, naak immaqa piviusorsiortumut oqalunnissamut suli ilaannikkut ungasilaartaraluartoq, kisianni siuliini naleqqiullugu pitsaaneroqaaq. Soorlu suut arlaannik assersuuteqarsinnaagivit? Tassa neriorsuuteqaqqajaasarput assigiinngitsunik, soorlu assersuutigalugu Aasianni takuara Aasianni neriorsuutigigaat kulturhusiliortoqassasoq. Qaasuitsup Kommunia massakkut ajortussanngortoq akitsueruteqqammerpoq. Sorsunnikuuvoq ukiorpaalussuarni ataatsimuulernermini akitsunik taarsersuilluni, massakkut akitsueruteqqammerpoq. Taava avinniarput aamma tassani aningaasartuutissaqassagunarsipput. Taava kulturhusimut akissaat naak. Aqqaluk Lynge, pingajussaa kommunerujussuarnut qinersilerpugut. Kommunerujussuanngortitsisimaneq iluatsissimasutut oqaatigineqarsinnaava? Oqaatigisinnaanngilarput iluatserujussuarsimasoq. Sumi tamaani iluatsilluarpoq. Maani soorlu issiavigisatsinni iluatsilluarsimavoq. Ila sermersuaq qulaallugu naak kommuniugaluarluta ila kulturikkullu assigiinngissuteqarluta isumaqarpunga. Taassuma kommunerujussuanngortitsinerup iluatsinnartut tassaniissimavoq. Kisianni sinnerini takusagut avannaani aammalu Kujataani. Taakkua ajornartorsiutitaqarput. Uuminnga aallaaveqannguatsiarpoq kommunerujussuanngornitsinni suliassat aaqqissuunnerini, allaffeqarfiillu aamma aaqqissuunnerani arlaatigut nikittoqarpoq, taavalu sulisussanik immaqa naammanngitsumik sungiusaaneq pisimassaaq. Aamma imaassinnaavoq soraarsitsineq, kattunnerit pissutigalugu soraarsitsiortornerit, taakkua immaqa iluaqutissartaqarpallaarsimaneq. Assersuuteqarsinnaavit? Assersuutigisinnaavarput isumaginninnermut oqartussaaffeqarfik TAMAVIM-mi. Nunatsinni kommunini tamani ajornartorsiutaasoq. Pingaartumillu aamma isorlitsinni taakkua aamma takussaasut. Taassuma saniatigut aamma kommuni oqartussaaffigisaanni soorlu Jens Thorin oqartoq, suliassaminnik inuamik pimoorussaasussat tassaasimapput ila isumaginninnermi oqartussaaffik kiisalu meeqqat. Taakkua saneqqunneqarsinnaanngillat suliarineqarnerit taakkua iluatsissimanngimmat. Naak ullumikkut oqartagaqartugut nalunngikkaluarpagut pissutsit qanoq ittuusut. Kisiannili qanoq aaqqissuunnissaat aamma kommunikkaartumik sulisussaaleqinerujussuaq taanna apeqqutaavoq. Tassalu taassuma saniatigut taama eqqaasinnaavarput atuarfik. Tassaammat aamma kommuni oqartussaaffia pingaaruteqartorujussuaq. Taakkua soorlu socialilu atuarfillu imminnut suleqatigiinneranni tusiattoqarpoq aamma kommunit oqartussaasut taakkua aaqqiiffigisimannginnerat pissutigalugit. Aap, kommunerujussuanngorneq isuma ajunngikkaluartoq taamaattoq aamma assigiinngitsorpassuartigut iluatsissimannginnerat taanna uggornartorujussuuvoq. Naja Poulsen, tamanna ilisarnarpa? Aap, ilisarnartorujussuuvoq soorlu aamma taaneqarsinnaavoq kommunerujussuanngortitsinermi borgmestereqarfiit taakkua malunnartumik qanoruna kissassimaarfiupput tupinnanngitsumik. Kisianni imatut sungiunneqarsimanngilaq kommuneqatigiinneq soorlu Qeqqata eqqarsaatigissagaanni Sisimiut Maniitsorlu pissusilersornermikkut imminnut ungasigineqarsinnaapput, ila sungiusimanngilaat suleqatigiissallutik qanimut. Taava nunaqarfinnut aamma tamanna sunniuppoq. Sumi tamaani taanna atuuttoq malunnartorujussuuvoq, ila aqutseriaatsimik nikisitsinermi innarluutaasinnaasut sungiusarniagassat suli sungiunneqavissimanngillat innuttaasunullu malunnaatilimmik imaannaanngitsumik aamma ilaatigut kinguneqarlutik. Aap, tassa kommunit tallimaasut maanna oqaluuserissavarput. Tassa kommunit tallimaasuni oqallisigisassarput siulliuvoq Qaasuitsup Kommunia. Naluneqanngitsutut Qaasuitsup Kommunia marlunnik avinneqartussaavoq. Maannalu borgmesteriusoq Ole Dorph Siumumeersoq qinigassanngorteqqinnani. Maanna una graafeq takeriaratsigit. Una siulliullugu oqaluuserissavarput Qinersivik, Qaanaaq, Upernavik, Uummannaq kiisalu Ilulissat. Taakkunani arfinillit Atassummeersut qinigassanngortipput, Demokraatit tallimat, Inuit Ataqatigiit arfineq-marluk, Partii Naleraq 15-it, Siumut 36-it, qineqqusaartullu katillugit 39-ullutik. Qaasuitsoq Avannarlermi ukunani qineqqusaartut suut maluginiarneqarsinnaappat, Jens Thorin? Tassa Qaasuitsup Avannarlermi aalisarneq qitiusupilussuuvoq, qaleralinniarneq aamma kujasinnerulaartumik raajarniarneq aamma qitiusupilussuuvoq. Taamaattumik tupinnarpallaanngilaq aalisarneq qitiuteqalugu oqallittoqarpoq, taannalu tupinnanngilaq, aammalu kommunip aamma tassuuna tapertaasinnaanera arlaatigut inissamiinniittarpoq. Tassa uani illoqarfiit uani pineqartuni Partii Naleraq nutaatut sassartitsivoq, tassanilu inuit 15-it sassartillugit. Uani qinersinermi malunnaateqarnissaa ilimanarpa, Naja Poulsen? Soorunami sunniuteqanngitsoornavianngilaq, kisianni qinersisartut taakku partiinut avissimasut eqqarsaatigigaanni Qaasuitsup Avannarlermi Siumukkormiut nalinginnaasumik amerlaqutaasarput, amerlanerusarput. Taava apeqqutaavoq taakkununnga taasisartut ilaat Naleqqamut nuukkumaarnersut. Kisianni tassa annertuumik oqaluuserineqarpoq Qaasuitsup Kommuniata qineqqusaartitsinerani iluatsinngitsoortut suusimanersut ingerlatsinermi. Tamannalu pillugu aamma Qaasuitsup marlunnut avittariaqalernera. Malunnartumik taassuma anigorniarnissaa aamma taasisartut akornanni kinguneqartussaavoq. Aqqaluk Lynge, Qaasuitsup Kommuniani suunuku iluatsinngitsoorneqarsimasoq? Tassa erseqqinnerpaavoq taanna imaat qangali aamma tutsiuttoq, imaat isumaginninnermut tunngasut meeqqat ajornartorsiuteqartut, taanna erseqqissorujussuuvoq, imaat sumik peqquteqarnersoq, tassalu eqqaatsiarput una taamatut katersuutsitsinermi aningaasallu, aningaasarsiornerlu ingerlaarnerini nunatsinni ila imaat equsooqqavugut pingaartumik meeqqanut sullissinissarput eqqarsaatigalugu aammalu angajoqqaajusut ikiortariaqavissut taakkua. Tassa oqaatigisattut tassani erseqqinnerpaamik imaat isumaginnittoqarfimmi taavalu aamma atuartitaaneq pillugu oqartussaasut ila suleqatiginnginnerat aamma tassani malunniussimavoq annertuumik. Kommunini allani aamma tamani taamatut isikkoqarpoq. Kisianni tassa ajornartorsiutip qitia unaagami nuukkumasoqarpa, tassani suliartorumasoqarpa? Siornatigut ila nunat qallunaat nunaanniit tikisitsilluni pisarneq taanna atorunnaariartorneratigut. Taava uagut aamma ilinniartitagut amerliartorneratigut. Taakkua taarsiuttussat naammassimanngillat. Taamaattumik imaat aamma nuna tamakkerlugu ajornartorsiutit aamma Qaasuitsup Kommuniata ajornartorsiutiga aammalu imminnut ungasinnersuartik. Taamaattumik Diskobugtermiut nalunanngilaq, qangaaniilli kommuni arlariugami tassani ila ingerlatsinermi saaffigisaqarsinnaasarsimappat inummit ataasiakkaani. Sualummillu borgmesterita. Kisianni borgmesterertik ullut tamaasa kasuttorfigisinnaanngikkunikku sumut saaffiginnissaa. Tamannalu apeqqutaavoq, demokrati aamma eqqarsaatigalugu ima tassuunakkut tusiat peqartoqarnersoq. Naja Poulsen, nappaavutit. Aamma taanngitsoorneqarsinnaanngilaq kommunerujussuanngortitsineq sioqqullugulu aaqqissuusseqqinnerit soorlu peqqinnissaqarfiup iluani allatigullu kinguneqarnikuummata inuit nooqqarnerani kujammut, pingaartumillu immaqa Nuummut. Aamma naluneqanngilaq ataatsimut isigalugu ilinniariartortartut akornanni nunagisaminnut utertartut ikittuinnaasarput ataatsimut isigalugu. Imaappoq tamakkua sunniutai aningaassameernermi ilallugit assorujussuaq piitsunngartitsinnikuupput avinngarusimanerusuni avannaanilu. Imaappoq aningaasaqarniarnikkut pissutsit ilungersunartut aamma kommuni atugarliornerannik aammalu orniginannginnerannut, soorlu isumaginninnerup iluani. Suliffissat 55 amigaataappata ila pissuteqarsimassaaq ila sutigut tamatigut atuarfeqarnikkut inuuniarnikkullu nalinginnaasumik atugassarititaasut immikkut qanoruna, kajumissuseqanngippata aamma nuunni, qanoruna, atorfinitsitsiniarneq ajornartussaavoq. Jens Thorén, kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortussat tassa suliassaaleqinavianngillat uani eqqarsaatigalugu inunnik isumaginnernarluunniit. Tassami taanna suli unammillernartuuvoq, kommunit kattussuunneranilli suli aaqqinngitsut amerlaalupput ingammik Kujataani aamma Qaasuitsup Kommuniani. Kommunimi isumaginnittoqarfik ataatsimuuissutut, ataasiusutut suli aaqqippiarsimanngitsoq malunnarpoq taakkunani kommuniusuni. Kujallermi Qaasuitsup Kommunianilu. Taamaalilluni nukiit qitiusumiittut atorluarnissaat piviusunngitsoorpoq. Taavalu nutaamik aaqqissuusseqqittariaqarlutik Qaasuitsup Kommuniani. Taanna malunnartorujussuuvoq. Aqqaluk Lynge, Qaasuitsoq marlunnik avilerpoq. Iluaqutigissava? Tassa takussuarput, soorlu Jens Thorén oqaatigeraa aningaasarsiornermut tunngasut qanoq aaqqinneqarumaarnersut apeqqutaassapput tassani. Kisianni tassa isumaqarpunga taanna avinniarneq nutaamillu kommunimik pilersitsiniarneq Qasigiannguit, Qeqertarsuup Aasiaat Kangaatsiarlu eqqarsaatigalugu taakkua aningaasarsiornikkut, ilulissarsiornikkullu siuarsaaneq, ila ullumikkut atuutereersut aalisarneq suliffissuillu Diskobugtimiittut atorluarunikkit periarfissanik ulikkaarpoq. Aamma siunissami eqqaamassavarput, aamma Avannaani kommunit eqqaamasariaqarmassuk Qaasuitsullu aammalu nutaap uuma kommuninngortussapput, taava avatinnguatigut umiarsuarsuit ingerlaartalertussaapput, Sullorsuarminngaanniit pavanerujussuaq. Tassalu ila angallannikkut nutaamik taassuma aqqusernera aamma eqiingaffigisariaqarpoq, pinngitsoorani Qeqertarsuarmiit Aasianniillu Kangaatsiamiillu. Soorlu ila una eqqarsaatigalugu inuutissarsiornermi siuarsaanissami eqqarsaasersortut aamma ima kommunini taakkunani pilersitaminni nutaani assoroortussaapput assut. Kisianni aamma isummat piviusunngorsinnaasut aamma katersortariaqarpaat. Taamaattumillu uanga aarlerivallaanngilara taanna isumaqarpunga nukittorsaataassasoq isumaginninneq atuarfeqarnerlu eqqarsaatigalugu aqutsinermi tassani immaqa oqinnerussaaq. Qaasuitsoq Kujalleq sammilertinnagu aperilaasunga. Aa, utoqqatserpunga immaqa taanna. Taava una oqaatigilaassavara massakkut borgmesteriuseq qineqqusaaqanngilaq. Kinamita ilimanarpa Qaasuitsumi uani avannarlermi borgmesterinngorsinnaanissaa? Naja Paulsen. Tassa pissanganartua, qineqqusaartut akornanni maluginiarneqarsinnaasut tassaapput, soorunami Palle Jeremiassen Ilulissani ilimagineqarsinnaavoq. Kisianni taanna unammillerteqarpoq avannarpasinnerusumik soorlu Uummannami Sakiup Fleischerikkut, Jørgen Christensenikkut aamma unammillertinngorsinnaapput Palle Jeremiassenimut. Siumukkormiut aallaavigissagaanni naluneqanngimmat taakkua qinersivinni tassani taasinerit eqqarsaatigalugu amerlanerussuteqartartut nalinginnaasumik. Kisianni aamma unammillerteqarput massakkut malunnaatilinnik soorlu ukua inuusunnerusut qineqqusaartut sukataarput nutaat soorlu Lene Ravn Davidsen aamma Aqqalu Jeremiassen, malunnartumik piareersarluarsimallutik oqaasissaaleqinatik qineqqusaarput ila. Tamakkua sunniuteqartarpinngitsooratik aamma qinersisartut nalilinnerat aallaavigissagaanni imaassinnaavoq qinersivimmi kingullermi iluatsinngitsoortut nalilinermut naalagaassasut. Iluatsinngitsoortorpassuit taagorneqarput soorlu inuuniarnermut artorsarnermut tunngasut. Aap, taava massakkullu Qaasuitsup Avannarleq oqaluusereeratsigu Qaasuitsup aappaa sammissavarput, tassa qinersivik uku Qeqertarsuaq, Qasigiannguit, Aasiaat kiisalu Kangaatsiaq. Qineqqusaartut kisitsisiit, tassa amerlassusaat qiviariarutsigit, Atassumiit arfinillit qineqqusaarput, Demokraatinit ataaseq, Inuit Ataqatigiinniit 20-t, Partii Naleraq ataaseq, Siumumiillu 15-it. Naja Paulsen, Aasiaat ilisimavarput IA-qarfiusoq. Uani Qaasuitsup Kujallermi ilimanarpa borgmesterinngortitsisoqarsinnaasut IA-meersumik? Taamaalluarsinnaavoq, kisianni aamma nalunngilarput Aasianni qinersisartut nikissinnaasartut. Soorlu inuusukkallaratta Atassutikkormiut tassani ajugaasarput. Kisianni piffissami nutaanerusumik IA-kkormiut amerlanerussuteqartarlutik kommunerujussuanngunngikkallarmata, namminersortuugallarmata kommunitut. Taamaakkami pissutsit qanoq iliumaarnersut apeqqutaavoq kikkunukua kommunini tassani kingoqqiussimasut, qanorlu pissaaneqartigippat politikkikkut. Tassa pissanganartua tassaniippoq. Nutaaliortoqarnikuuvoq aamma, partiit nutaat aallartinnikuupput aamma tamakkua naalagaaqataasarput. Jens Thorin, tassa ilisimavarput Ane Hansen Inatsisartuni ilaasortaq aamma qineqqusaarpoq. Ane Hansen, qanoq uani sunniuteqarsinnaava? Ane Hansen qineqqusaarnermi aamma massakkut saqqummerluaqattaarpoq, piareersarluarsimalluni akissutissaqarluarlunilu. Taamaammat taagulluarneqarnissaa ilimanartupilussuuvoq. Eqqaamassavarput Aasiaat kommunerisimasaanni IA-qarfiuvoq, kisianni aamma kujasinnerusoq Kangaatsiaq kommunerisimasaanni aamma IA-rpassuaqarpoq innuttaasut amerlassusaannik naleqqiukkaanni. Qeqertarsuaq IA-mi aamma borgmestereqarnikuuvoq. Qasigiannguit siumuqarfiusupilussuupput aamma Atassutikkormioqartarput. Nalunarpoq suli qanoq issanersoq aamma Partii Naleraq akuliulluarpoq naak Partii Naleqqap qineqqusaartitaa ataasinnaagaluartoq. Aap. Aqqaluk Lynge, tassa Qaasuitsumi ajornartorsiutaasut aamma uani illoqarfinni taagukkanni nanginneqartussaapput. Suut uani unammillerneqarnissaa ilimanaateqarpa? Soorlu aatsaannguaq qaaniaraluarpara soorlu Avannaata eqqarsaatigalugu, Upernavik uummannarnanngilaq imaat, kinaassusertik imaat Qaasuitsup Kommuniani assut saqqummersikkusukkaat. Tassa taannaavoq aamma ila kommunerput qanoq ittumik kiinaqassava. Taanna assut ila qanga illoqarfikkaartumik taamatut ikittunnguulluta aalajangiisarallaratta nalunngilarput kina saaffigissallutigu. Taamaattumik ila inuit ujartorpaat saaffigiuminartut aammalu kommunimut iserunik borgmesterimik iluamik pineqassanerlutik. Qanoq oqassuugut. Taanna qanittumik inuit nammineerluta oqartussaassuserput eqqarsaatigalugu qanittumik politikerit saaffigisassaasoq. Taanna inuit qinerniartarpaat aamma iluaralugu. Suliassat imaannaanngitsorujussuupput, tassa kisianni naatsorsuutigaara soorlu Qasigiannguit eqqarsaatigiinnarlugit eqqaani suli erngup nukiliortoqannginnami tullinnguunnikuupput. Taamaattumik tassunga kommunimut, nutaamut, nutaanngortussamut, taanna aallaavigalugu nuna tamakkerlugu tapersersorneqartariaqartoq suiniarunik iluatsiffissaqartorujussuupput illoqarfiit arlariit tassuuna erngup nukianik pilersorneqarsinnaammata. Aamma saqqummiisartut ilaat maluginiarpakka, tappavaniinnaanngitsoq imaat, makku suliffiit pioreersut aammalu pisuussutigut pioreersut ukua uumassusillit aamma atorluarlugit qanoq iliortoqarsinnaanera. Taakkunani tassani kommuninngortussammi assorujussuaq pissanganarpoq. Tassalu aamma oqaatigisooriingaara siusinnerusukkut angallanneq imaat, umiarsuartigut angallanneq kalaallit qangaaniilli sineriak tamaat nalunnginnamikku taamaattumik tassuuna annertunermik aamma angusaqarsinnaassuseq, imaat, immaqalu akunniffiusinnaasumik umiarsualivimmik pilersitsinissaq Qeqertarsuarmi Aasialluunniit avataani tamakku ila eqqartunngitsoornavianngilaat periarfissat nutaajummata aammalu imaat klimap allanngoriartornerani malunnaatit aningaasarsiornikkut nutaat saqqummertut tassaanerummata, imaatigut angallannernikkut nunatta nutaamik aqqusaartorneqalerfissaa. Taamaattumik kommuninngortussanik pissanganartorujussuusoq tamakku suliarissallugu. Naja Paulsen, uku kommuna nukitinnerilissava? Taava illoqarfiit uku imminnut qanittunnguupput. Qularnanngilaq taannaana amigaatigigaat Qaasuitsup Kommunia isorartoorujussuugami, avinngarusimallutik illoqarfiit assigiinngitsut nunaqarfiillu pingaartumik aamma amerlallutik. Taamaattumik isumaqarpunga avinneqarnertik iluaqutigiinnassagaat, qanoruna kiffaanngissuseqarnerullutillu ataatsimoorfeqarnerunissaat ilimanarluinnarami. Jens Sorin, tassunga. Tassami Qaasuitsup Kujallermiittussat imminnut qanittuararsuusussaapput, umiatsiamik imminnut tikeqattaartarput, angallatinni allani, pisortat angallataataanni ingerlaartariaqanngillat, umiatsiamik imaaliallaannaq tikittarput. Taanna unammillernarnerussuuvoq Qaasuitsup ajornarlissaq, tassa Upernavimmiut eqqaamiuilu siornaassuakkunnili noqqaalerput, borgmestererput allaluunniit uatsinnut qaninnerusariaqarpoq. Taanna piviusunngunngitsuulerpoq, borgmesteri suli Ilulissaniissaaq, Upernavimmi borgmesterisussaq. Uanili Kujallermi imminut qanittuararsuusussaapput, taamaattumik imminut naapikulaartussaapput ulluinnarni aammali ataatsimiiffissani. Ja, tassa. Naja Paulsen. Kisianni aamma kommunissani, kommuninngortussani, aqutsisinngortussat qanoq aqutseriaaseqarnerat aalajangiisuunngitsoornavianngilaq. Borgmesteri sumiikkaluaruniluunniit, aqutsinermigut pikkorikkuni, kommuneqarfinni nalornisiinagu qanoq ingerlanneqartussaasoq ajornartorsiutaasussaanngikkaluarpoq, soorlu sinniisoqarfinni sumiittut nalunngikkuni. Aqqaluk Lynge. Tassa qinigaasussat taakkua siullermik suliassaat unaavoq, pisortaqarfiit soqarfigissagat massakkut koorsissuugut ulloq siulleq. Suliassagut taava tamaasa misissussavagut, politikerinngorlaalluniluunniit ilaanni paaterunnarpoq suna suliariniarnerlugu. Ima taamaattumik uanga isumaqarpunga erseqqivissumik, ima kursusit sulisut akornanni pisariaqartut aammalu politikerit akornanni suliassat sorpiaat paasiniartariaqarpaat, sooruna avittugut, ila, taavalu suunukua oqartussaaffigigut, suut ingerlakkusuppagut, taamaattumik una sulisunillu piareersaaneq, taanna pisariaqarnerpaavoq. Tassa taanna uanga maluginiakkama ilagivaat Qaasuitsumi nunaqarfippassuaqarnera aamma peqqutigalugu nunaqarfinni sulisut ataasiinnaakkajukkami qanorli pinartorsuarmik sualummik meeqqat pillugit pisoqarpat ikiortissaqarpat. Erniinnaq helikopteri takkussinnaava? Imaluunniit allanik tapersersortissaqarpa? Arlaannik ajortumik pisoqarpat ima utaqqisariaqassappat? Soorlu tamakkorpassuit ila eqqarsaatigalugit isumaqatigaara, una kommuni nutaaq imminnut qaninneerarsuussapput. Unaana ungasittorujussuanngorneq taamatut oqartussaaffiup katersuuffii taavalu inuit saaffissaaleqisarnerat taanna pilersartoq aaqqinngitsoorsinnaanngilaat, allatut ajornaqaaq aaqqitaqarpaat, taamaattumik aamma una kommuni nutaanngortussat suliassat siullerpaartaat tassaavoq suliassagunukku suut inatsisit malillugit suut akisussaaffigaagut, tassanngaanniillu taava aallartillutik. Qaasuitsup Kommunia Kujalleq Avannarlerlu oqaluusereeratsigu maanna Qeqqata Kommunia saasavarput. Hermann Berthelsen Sisimiuni borgmesterinikuuvoq ukiorparujussuarni taamatullu aamma kommunerujussuarmi. Naja Paulsen, Hermann Berthelsen qineqqusaaqinngilaq, arlaatigut una qanoq malunnaateqassava? Taassuma taasisai allamut nuuttariaqassapput, taamaattumik pissanganarpoq qanoq agguataarneqassanersut. Maluginiarpara 2013-imi qineqqusaarnermi Hermanni taaneqarnerpaajugami tullersorteratigaa Sivert K. Heilmann. Taakkua allallu eqqarsaatigaanni qineqqusaartut akornanni qanoq taasineq qanoq tunnissaa, kimut tunnissaa apeqqutaasorujussuussaaq, qanorlu piukkunnassuseqartigineq aamma aalajangiisuussalluni. Aamma eqqarsaatigisariaqarpoq kikkunnukua qineqqusaartut partiit qassit qanoq naleqarpat. Tamakku tamarmik nipilersoqataasussaapput. Illit arlaatigut ilimagisaqarsinnaavat Hermann Berthelsen qinersisaa kimut immaqaana sumut saanissaanut? Maluginiarpara ataatsimut isigalugu kissaatigineqartoq nutaaliortoqarnissaa. Taamaattumik qinersisartut kikkunnit taaguinissaat aalajangiisorujussuussaaq. Imatut isumasuinerit sakkunngikkutsigit massakkut oqaatigiuminaappoq qanoq agguataarneqarnissaa. Jens Thorin, Hermann Berthelsenip taamatut qineqqusaalinnginnera qanoq illit isumaqarpit kinguneqarsinnaanera? Nalunarpoq siullermik. Ilimanarpoq inuttaata politikkimi pilerunnissaa malunniuteqqaarallassasoq. Soorlu qanoq? Ataatsimoorfigisigamik Siumut immaqa ataatsimoorfigisassaminnik inummik ujarleqqaarallassapput. Taamaaretarsinnaavoq. Imaassinnaavoq aamma taaguunneqarluartoqartoq ataatsimik Siumuminngaanneersumik. Taannalu qinigaasut akuerigaat aap illit siuttuulissuutit. Taama marluk, taakkua marluk pisinnaasutut takorloorsinnaavakka. Naja Paulsen. Aamma Maniitsuminngaanneersut taasinerit aalajangiisooqataanngitsoornavianngillat. Taamaattumik nalunanngitsumik taakkua illoqarfiit marluk unammiuaarnerat pissanganaqutaassaaq. Ukua Sisimiut massakkorpiaq qitiunikuuvoq Hermanni siuttuuffiginikuusaa. Massakkut pissutsit allanngormata imaassinnaavoq aamma Maniitsumut pitsaasumik kinguneqartoq. Aqqaluk Lynge, tassa ilisimavarput Sisimiut Maniitsorlu immaqa oqaatigalugu kammagiinerpaanikuunngillat. Arlaatigut uani suumita unammillernartut Qeqqata Kommuniata naapikkumaarpai? Tassa taakkua ajornartorsiutaat allat kommuni ajornartorsiutaat annikinnerupput. Taanna oqaatigisinnaavarput, imminut qaninnerupput, nunaqarfiit ikinnerarsuupput. Taakkua kommuniat imaat aamma kisitsisigut takusinnaavarput soorlu Nuup illoqarfianut assigusunik kisitseqartut assigiinngitsorpassuarnik. Kisianni taakkununnga unammillernartut annerpaassaaq Kangerlussuaq. Taanna assortuustaajuartoq ilumut ataannassanersoq ila, massakkut mittarfiliornerit nutaat pissappata, imaluunniit tallilerinerit pinerisigut qanoq pisoqarumaarnersoq kisianni imaat Kangerlussuaq eqqarsaatigalugu oqartoqarsinnaanngilaq sooq annaaneqassagami taanna allat tallineqarpata. Aamma ima nalunngilarput Kangerlussuaq Amerikamiunut isumaqatigiissummi allassimasoq Kangerlussuaq qimakkaluarpalluunniit, qaqugukkulluunniit tassunga imaat Amerikamiut timmisartui, sakkutuut timmisartui missinnaasussaq. Taamaattumik apeqqut aamma taanna immikkoorpoq, taamaattumik Kangerlussuaq imaaliallaannarluni matuneqarsinnaanngitsutut isikkoqarpoq. Killormut aasakkut turisterpassuit avataanertorpassuarnik sulisulerluni suliarineqarput, immaqa kalaalerpassuit sinerissameersut aasakkut Kangerlussuaq aamma qiviarunikku periarfissanik aamma nutaanik nassaarsinnaagaluarput. Jens Thorin, tassa ukiorpassuarni oqaluuserineqarpoq Kangerlussuup Sisimiillu akornanni aqqusiniornissaq piviusunngussananilu. Uani uku kommunalbestyrelsinngortussat nutaat qanormita taanna pimoorutsigisinnaavaa? Tassa aamma qineqqusaartut taanna eqqartoraat tusaavaa, neriorsuisoqarpoq taanna naammassiniarniarlugu oqaluttunik. Kisianni tassa aamma nalunarpoq ilumut piviusunngussanersoq, piviusunngoraluarunilu sumut atuuffeqassanersoq. Tassami isumaqatigiissut taanna USA-mi isumaqatigiissut qanoq kinguneqassanersoq naluarput. Piareersimatitsigutta Kangerlussuaq mittarfiussasoq inunnik qassinik pisariaqartitsiva, 12, 40, 50-iit, immaqaluunniit 15-iit. Tassa taanna aamma nalunarluinnartoq. Taamaattumik massakkut nalornisoorfimmiippoq Kangerlussuaq qanoq pineqassua. Naja Paulsen. Kangerlussuaq timmisartoqarfissuartut, qanoruna. Atuunnera maannakkorninngaanniit allanngussagaluarpalluunniit qularnanngilaq periarfissanik ulikkaarpoq. Taamaattumik isumaqarpunga imaat aqqusiniornissaq kommuni iluaqutigiinnassagaa, periarfissat inuussutissarsiornermi takornariaqarnermilu atuuttussat eqqarsaatigalugu aasakkuunnaanngitsoq aamma ukiukkut. Taamaattumik maluginiarpara tamarmik assut pilerigigaat aqqusiniortoqarnissaa. Uku Sisimiut Maniitsorlu kammagiilernissaat ilimanarpa piffissami tulliuttumi? Aqqaluk Lynge. Oqartoqarsinnaanngilaq ilimagineqarnersoq, apeqqutaaginnarami soorlu uku aamma oqaatigigaat borgmesterinngortitsinermi kina iluatsinnerpaassava, Maniitsormiuuguni, taava Maniitsormiu borgmesteriussaaq. Taava sumi allaffeqassava? Sumiissava Maniitsumi? Soorlu taakku periarfissaajuaraluarput. Inuttussuserlu qinersillu nukittususaat tassani apeqqutaasorujussuussaaq. Naamik, kommunitoqqaniit una kammagiivittoqartarsimanngitsoq. Aamma Diskobugti aamma taamatut eqqaaneqarsinnaavoq. Kisianni soqutigisat ataatsimut isigalugit aalisarneq eqqarsaatigissagaanni Maniitsukkut ila Sisimiullu pinngitsoorneqarsinnaanngillat taakkua innuttaasut pisinnaasarsuit atorluassagaanni. Apeqqutaaginnarpoq imaat, aamma aqquserniorniarunik, Sisimiuninngaanniit, imaat Kangerlussuup tungaanut, aputaajaasussat amerlanerussannginnersut pilininngaanniit. Qeqqata Kommunia naggasiitigalugu tassa Jens Thorén aperissavakkit. Hermann Berthelsenimummi taava kina ilimanarsinnaava taartarisinnaassasoq? Uanga massakkut takusinnaasakka naapertorlugit taanna Jensen, qanormaa Erik Jensen. Erik Jensen taanna saqqummerluaqattaarpoq, nammineq allagaqattaarluni aammalu qineqqusaarnermi piareersarsimalluarpasilluni akissutissaqarlunilu. Taava taanna ilimagigallarpara ullumikkut. Qeqqata Kommunianinngaanniit Kommune Kujallermut saasaagut. Tassa Kommune Kujallermi qineqqusaartut kisitsisaat takoriarutsigit, tassa Atassummiit tallimat qineqqusaarput, Demokraatit qineqqusaartitsinngillat, Inuit Ataqatigiit 13-it, Partii Naleraq qineqqusaartitsinngitsoq kiisalu Siumumit 22. Naja Poulsen, una piffissaq kingullermiuminngaanniit tassa meeqqat illersuisuaninngaanniit saqqummiunneqarpoq Kujataani atigarisat pitsaanerpaanngitsut. Uani Jørgen Wæver Johansenimut tamanna qanoq kinguneqarsinnaava? Sineriak tamakkerlugu taanna oqariartuutaavoq, meeqqat inuusuttullu sumiinnarneqarnera annertusoq. Kujataaniinnaanngilaq. Taamaattumik ataatsimut isigalugu qineqqusaartut sapaatip akunnerata naanerani malinnaaffigalugit taanna oqariartuutaavoq allanngortoqartariaqarpoq Kujataani. Annertuunik inuttut atugarliortoqarpoq. Taavalu aamma pinngitsoorani inuussutissarsiornikkut siuarsaanissaq pisariaqarpoq. Taavalu tamatigut oqariartuutigineqartarluni aningaaseqarnikkut pitsanngoriarneq ingerlalerpoq. Kisianni ataatsimut partiit assigiinngitsut oqariartuutaat maluginiarpara tassaasoq allanngortarpariaqarpoq. Oqimaappallaamik ingerlanikuuvoq ukiuni kingullerni. Taamaattumik qineqqusaartut akornanni piumassuseq taanna, qinersisartut taasinermikkut piviusunngortissappassuk taava allanngortoqassaaq pinngitsoorani. Jens Thorén, tamanna oqaatsit tassami Kommune Kujalleq naluneqanngitsutut Siumuqarfissuuvoq. Arlaatigut taanna malinniuteqarluassava? Siumup taaguunneqarneranut immaqa annerusumik sunniuteqassanngilaq. Siumumut ilaasortarpassuaqarput Kujataani, akuuserpassuupput, kommunimut tunngasumut oqallinnermi aammalu nuna tamakkerlugu oqallinnermi akuusut Kujataani Siumukkormiorpassuupput. Imaassinnaavoq imannak partiimut Siumumut imaassinnaavorli isumaginninnermut tunngasunik ataatsimiititaliami siuttuusut. Imaassinnaavoq borgmesterit aamma taaguunnikinnerusoq. Tamanna sunniuteqarsinnaassasoq. Aqqaluk Lynge, Kommune Kujalleq aningaasatigut pitsaanngitsumik inissisimavoq. Piffissanimi tulliuttumi susoqartariaqarpa? Tassa Kommune Kujalleq kommunitta minnerit ilagissavaat, ilagivaat ila. Tassanilu tassa apeqqutaaginnarpoq skattimik akiliisartut qanoq inissisimanersut. Aammalu takusinnaavarput suliffissaaleqinerup ajornartorsiutaanera aamma pissutigalugu aamma nutserneq aamma annertoorujussuuvoq. Taanna kommuni oqaluttuarisaanik isigissagaanni Kommune Kujalleq aammalu Kujallerpaat Nanortalik eqqaalu ila tamakkua inuutissarsiornikkut ukioq kaajallallugu atuuttunik pilersitsinissamut amigaateqarput. Tassalu aamma kommunimut tamarmik sunniussimavoq. Taamaattumillu aatsitassat assut pimoorunniarneqartorujussuupput. Apeqqutaavorli ullumikkut nunarsuarmi aatsitassat allallu eqqarsaatigalugit pissutsit imaannerat pissutigalugu nunarput imaaliallaannaq takunavianngilaat. Taamaattumillu tassunga suliaq Naalakkersuisut tigoortariaqarput nunatsinni, ila qitiusumik taamatut suliarineqartut. Kisianni ilungersunartumiipput aamma Narsarsuaq nalunartutut aamma inissisimagami Qaqortoq mittarfittarnissaanut. Taamaattumik ima ataatsimoortitsiniarneq tassani kommunimi pingaarnerpaavoq. Aammalu allat kommunit eqqarsaatigulugit una oqaatigerusuppara partiit ataasiakkaat kisermaasileraangamik taanna iluartuunngilaq. Taamaattumik demokratiip aamma isumagivaa partiit assigiinngitsuugaluarlutik suleqatigiissinnaaneq pilersissallugu. Taannalu takusinnaavara Kujataani assut ajornartorsiutaasartoq. Aammalu siunertatigut pisinnaasatigullu eqqarsaatigalugu imaat avunngarujuk isiginnaveersaarani uunga aaqqitassani imaaliallaannaq aaqqinneqarsinnaasut kiisalu aamma suliffiit ataavarnerusut allaasut, immaqa soorlu mingutsitsinngitsut taama maani Nuummi soorlu eqqartorlugu aallartippaat, taamaattumik tamakkunatigut periarfissanik ujarlissagunik aamma aningaasatigut piareersimasuuteqartariaqarpoq arlaatigut imaat aallarniisussanut aamma taperseeqataasinnaasut. Isumaqarpunga kalaallit namminersortut Kujataaniittut pikkorittorsuit imaat nutsertagaqanngikkaluartut kisiannili ila tasamani inuiaqatigiinni atuuttagaqaraluarpoq kisianni ajoraluartumik nutsertut aamma taanna nutserneq nunatsinni aalajangiisuusorujussuuvoq. Nuummut nutsernersut imaluunniit taava Nuumminngaanniit Danmarkimut ila taassuma sunneqqaavaatigut annertoorujussuarmik. Taamaattumik Kujataani ima ilungersortariaqassapput kommuni tulleq assut aammalu pingaartinnerusariaqarpaat suleqatigiinnissaq taavalu suliassat sorpiaanersut kiinarsillugit takusinnaareeraluarpaat kisianni kiinarsisariaqarpaat qanorlu sulisutigut tamakkua ikiorsissanerlugit aamma oqaluuseralugu. Naja Paulsen, illit siunnersuuteqarsinnaavit Kommune Kujallermi borgmesterinngortut qanoq suleriaaseqarsinnaanissaannik? Kommuni tamatigut ingerlalluarnissaanut aalajangiisuusarput aqutsilluarneq. Nukissalinnik qanoruna, uummarisunillu aqutsisoqarneq. Taakkuuku amigaataasartut taavalu periarfissanik takujumasut ukua, imaassinnaavoq Nuuk katersuuffiummat iluatinnaateqartut amerlasuut. Kisianni aamma illuatungaani takuniarneqarsinnaapput suut periarfissat nutaat pilersinneqarsinnaapput. Kisianni aamma aporfiungaatsiartoq tamani sinerissami tassaavoq angallannikkut pissutsit ilungersunartorsiortitsinerat soorlu Kujataani Avannaanilu. Tamakku nipilersoqataasarput taavalu aamma peqqissutsimut tunngasut ila. Inuuniarnikkut atukkat imaannaanngitsut sinerissami atorneqarput. Taamaattumik taakku arlaatigut nutaaliorfiunngippata siumukarneq iluamik malunnarnavianngilaq. Kommune Kujalleq Kommuneqarfik Sermersuumi pitinnata kisianni apeqqutigissavara Kommune Kujallermi borgmesterinngornissaa kinami Jørgen Wæver ataannarsinnaanissaa ilimanaateqarpa? Jens Thorin. Tassa taanna nalunaalaarpoq, kingullertigut saqqummerluarpoq una MIO-minngaanniit isornartorsiuisoqarmat sassarluni nassuiaammat ajornartorsiuteqarlutik aammali iliuuseqarniarsaralutik. Taanna sassarnera iluaqutaalluarsinnaavoq. Kommune Kujalleq sammereeratsigit massakkut Kommuneqarfik Sermersooq kommunitut kingullertut saasavarput. Naalakkersuisuusimasoq Martha Lund Olsen Siumut sinnerlugu qineqqusaalerpoq tassa. Taanna Asii Chemnitz Narupimut unammillersuarluarsinnaava, Naja Paulsen? Soorunami taasisoqassaaq pinngitsoorani, kisianni aamma eqqarsaatigisariaqarpoq borgmesteri Nuummiittoq qinersisorpassuaqarpoq, kingullermik 2013 qinersisoqarmat. Taasinerit amerlanerpaat tassunga tunnikuupput. Imaaliallaannaq soorlu peernavianngitsut. Allattorujussuaq pisoqanngippat. Kisianni tassa borgmesteri taama aalajangersimatigisoq aqutsilluartorlu imaaliallaannarlugu taarsinneqarsinnaagunanngilaq uanga isumanna. Jens Thorén. Uanga taarsinneqarsinnaanera ilimagivallaanngikkaluarpara, kisianni aamma Siumukkut IA-llu maani kommunimi amerlassusaat isigigaanni Siumukkut taamarsuaq aamma ikinnerutiginngillat. Taamaammat aamma taanna eqqumaffigissavarput. Demokraatit oqaatigereernikuuaat Siumut tapersersorniarlugu. Siumut Inuit Ataqatigiit tapersersorniarlugu. Taanna aamma arlaatigut nipilersoqataasimassooq? Tassa taanna aamma Asii Chemnitz Narup siunissaanut aamma patajaallisaataavoq. Siorarsiorfik tassa saqqummiunneqarpoq qaammat siuliani. Nuup illoqarfiata nutaartassaa. Qinersinissaq taama qanitsigitillugu taamatut saqqummiisoqarnera. Qinersinermi uani arlaatigut malinnaataajumaarpa? Aqqaluk Lynge. Tassa taanna suliap naammassineqarsimanera nassuiaatit malillugu imaappoq partiit tamarmik peqataaffigisimavaat, taamaattumillu aamma innuttaasunut qinersilivinnermut saqqummiunneqarpoq. Taavalu taanna isummersuutissat ilagissavaat. Taava taassuma saniatigut kommunip iluani massakkut qinersineq atorluarlugu, soorlu Siumukkormiut peqataasimallutik aamma avissaartuunnerat taanna nuna tamakkerlugu partiip taassuma iliuusaa aalajangisuunngitsoornavianngilaq maani Nuummi qinersisartunut tamanna malunniutinngitsoornavianngilaq, tassami ila ukiut sisamat ingerlanerinnaanni 90 millionit kommunip matuma annaasimavai allatut ajornartut. Isumaqatiginninniarneq aqqutiginagu, kisiannili KANUKOKA pissusilersornera pissutigalugu aammalu Naalakkersuisut Siumukkuinnaagallaramik, qanoq iliuusaat atasutikkullu qanoq iliuusaat eqqarsaatigalugu. Taanna maani qinersisartut puiunngilaat aammalu saaniittuartoq malunnarpoq, ippassigami qallunaatut qinersisoqarnermi uanga aqutsisuugama. Jens Thorén, siorarsiorfik qineqqusaarutaannaava? Tamanna isiginngilara uanga, saqqummeqqaarmalli. Tassami partiit tamarmik kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaqartut saqqummiuppaat tamarmik akuersaarlugu oqarsimapput aap tamanna ingerlasariaqarpugut. Taamaattumik qineqqusaarutissatut piareersagaanngitsutut isigaara, massakkulli tupigusulaarlugu Siumup allaanerusumik isummeriartuaarneranut. Tassa taanna akunnerup naanerani pivoq, tassa Anni Egede Mathæussen, Peter Davidsenilu borgmesteri Asii Chemnitz Narup siorarsiorfimmi suliniummut atatillugu paasissutissanik ilumuunngitsunik kommunalbestyrelsinut innuttaasunut tunniussisimasutut pasillugu. Una arlaatigut qinersinermut sunniuteqarsinnaava, Naja Paulsen? Partiit taakkua Siumut Inuit Ataqatigiillu Kommuneqarfik Sermersuup iluani imminnut peruusaartuaannarput. Taava tupinnarpallaanngilaq qineqqusaarnerup taamaalernerani ajoqutissarsiortunik imaluunniit oqallisissanik assigiinngitsunik taamatut saqqummiussisoqarpoq. Kisianni Jensi oqarneratut siorarsiorfik kommunimi, kommunalbestyrelsi ataatsimoortup aalajangersagaraa. Taamaattumik pappialat allallu ataatsimoorutaasimasut kikkunnilluunniit takuneqarsinnaasut taakkua tunngaviusimappata assortuutissaqarpianngikkaluarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi qineqqusaartuni maluginiagaqarpisi? Maluginiarpara ukua Sermersuup ilaaniittut Paamiormiut Tunumiullu taakkua takussaannginnerusorujussuusut. Aamma nunaqarfittaqarput. Illoqarfissuup sunniutai qineqqusaarnermi malunniunnerupput. Ila takussaanerupput maani qineqqusaartut. Ataatsimut isigalugu. Inunnik ataasiakkaanik maluginiagassaqarpugut, Jens Jørgen. Uanga massakkut imanna immikkut taaniarsinnaasannik annerusumik eqqaasassaqanngilanga. Borgmesteri saqqummerluaqattaarpoq aamma Siumukkunni Martha Lund Olsen sukataartoq aamma malunnarpoq. Aqqaluk Lynge. Tassa eqqaamasassavarput aamma uani kommuni taanna eqqartortillugu suliassai immaqa artornarnerit ilagisimavaat qaasuitsummut aamma soorlu naleqqiullugu. Tassalu uagut Tunumut attaveqaaterput taanna aammalu innuttaaqatitta taakkua kommuneqatigiinnerat qanoq sunniukkumaarnersoq. Isumaqarpunga tamani takuneqarsinnaasoq kommunerujussuanngortitsinermi imaat Tunup ilanngunneqarsimanera Nuummut assorsuaq Tunumut iluaqutaasimasoq sorpassuartigut. Aammalu minnerunngitsumik aningaasarsiornerup aammalu ila allaffissornikkut akissaqarnerup meeqqanillu paaqqinniffiit pilersiortornerit tamakku pisorpassuit pisimassagaluarnerlutik allamiittuugunik ila. Taamaattumik taanna aamma kulturikkut saqqummillattaanerat. Taanna uagut kinaassutsitsinni nuannersumik sunniuteqarpoq Nuummiorpassuarnut. Tassalu immaqa Tunumi kulturip aamma allaasup taamaalilluni uatsinnut eqqunneqartuusimmat. Isumaqarpunga taanna assorsuaq nuannersoq takussallugu tassani iluatsissimasoq. Kisianni ajornartorsiutit aamma pioreersut assigiinngitsut aamma tassani pigineqarmata una iluaqutigiinnarpaa Nuuk nutserfiugami. Nutserfiunerana pissutigalugu allatut ajornartumik kommuni pilersaartariaqartoq qanoq ililluta nutsertorpassuit inissaartissuugut. Taannalu tassa siorarsuarfiup ima pineqarnera tassaniippoq. Qanormi iliussagaluaruni. Taamaattumik kommuni kinaluunniit aamma borgmesteriugaluarpat ilumoortumik ajunngitsumillu saqqummiipput, uangalu eqqumiigaara killormut massakkut sagutinniarneqarmat taanna. Qineqqusaartut ataatsimut isigissagaanni Kommuneqarfik Sermersuumi aamma maluginiartariaqarpoq. Nuna tamakkerlugu politikerit arlaqartut qineqqusaarfiaat kommunimut. Imaappoq marloriaammik qinikkatut sulisussat suliniarlutik piukkoortut arlaqarput. Taava aamma taakkua sunniuteqaqataanngitsoornavianngillat soorlu Demokraatit siulittaasuat taasinernik amerlasuunik pissarsiaqartarpoq. Aamma Martha Lund Olsen nuna tamakkerlugu naalakkersuisutullu sulereernermini ilisimaneqarlualernikuuvoq Justus Hansen. Arlaqarput taamatut taasinernik pinngitsooratik tunineqartussaasut. Kisianni ataatsimut isigalugu pissanganartua tassaniippoq ila inuit assigiinngitsut qanoq taasisoqartiginissaat qanoq kinguneqarumaarnersoq. Tassa maani sivisunerusumik oqallissinnaagaluarpugut. Oqallinneq tamaanga killeqarpoq. Aqaguagu TV-kkut qineqqusaartitseqqissaagut, tassa meeqqat inuusuttuaqqallu sinnerlugit qineqqusaartitsissuugut. Maaniittisi qujanarsuaq takkussinnaagassi ilissilu isiginnaartusi tamassi unnussiorluarisi.